Pamiarsa, panglalahan COVID-19 kantun kapanggih. Ring pangawit warsa mangkin, Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Buleleng nguningayang adiri pasien séda sangkaning COVID-19. Anut ring press release sané kasobiahang Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng, wénten adiri pasien séda sané kauningin ring tanggal 1 Januari warsa 2023. Adiri pasien inucap pinaka anak istri mayusa 3 benang warsa, kajantenang séda sangkaning COVID-19. Pasien inucap séda ring RSUD Buleleng, nemoning tanggal 1 Januari. Sadurungnyané sampun polih katambahin ring RSUD Buleleng daweg tanggal 28 Désémber warsa 2022. Saha kauningin madué komorbid dekom kardis. Risampun katambahin antuk intensif, pasien inucap kajantenang séda. Koordinator Bidang Data dan Informasi Satgas Penanganan COVID-19 sané sapisanan pinaka Kepala Dinas Komunikasi Informatika, Persandian dan Statistik Buleleng Ketut Suarmawan mawastutang, yéning wénten pawehan kasus séda ring pangawit warsané mangkin, duaning sapunika panglalah pandemi virus corona ring Buleleng kakantenan sayan tedun, indiké inucap kacinahang malarapan nénten kapanggihin kasus anyar. Asapunika taler, wénten adiri pasien sané kénak risampun katambanin, raris kasus konfirmasi sané kantun katambanin wénten nem diri. Punika mawinan paiketan dané nénten surud-surud ngélingang krama mangda setata negepang protokol kesehatan kantos gering agung puniki kajantenang ical. Mudiarta, Bali Post.